l'écologie en général ne soulevait pas encore l'acuité qu'il présente aujourd'hui. Alors ces noces de feu évoquent d'abord les craintes de l'homme, saisi d'angoisse devant la perspective de cataclysmes de toutes sortes, déchaînement des éléments, tremblements de terre, incendies, etc., inondations appelées communément apocalypse. Mais au-delà d'un comportement superficiel, une expérience profonde de l'homme qui, malgré ses errements, ses chutes, aspire confusément à la naissance d'un monde nouveau. Nous sommes donc là dans l'optique du second avènement, dans l'espérance de l'apparition d'une nouvelle terre, d'une nouvelle création. Alors si l'homme moderne, sans repère et agité par toutes sortes de courants néfastes, peut retrouver sa véritable pulsion d'amour, il pourra dédier à la terre son émerveillement et prodiguer ses soins à une création profondément mutilée, certes, mais reflet de la création divine. Lorsque le sel aura perdu toute sa saveur, hommes et femmes, à la recherche de l'eau vive, tomberont sur le sable pendant les midis ravageurs. Et tomberont aussi toutes les voix prophétiques. La grande ours ne montrera plus le chemin, même aux passeurs d'enfants prodigues. Les bois verts deviendront secs et les branches feuillues du bois mort. La colère a gonflé les rivières, emporté les enfants dans leur sommeil d'argile. Les bœufs placides vont à la mer, à coups d'arbres béliers. Nous avons vu les eaux, colère. Quelques voix de bergers appellent les agneaux. Les hommes fidèles coupaient le pain sous le soleil de mai. Les eaux ont déferlé. Ils s'en vont, bras tendus, sur les barques, vers les grands estuaires d'abandon. Où est le ciel? Où est la mer? La colère a ravagé les vignes, roulé les ceps aux griffes noires. Les murs croulent, châteaux debout. Il n'y a plus de guetteurs sous les étoiles. La voix des bergers s'est tue. Les barques des pêcheurs sont englouties. Les femmes fortes qui faisaient respirer à l'aube les maisons sont mortes. Le fleuve les a emportées avec la boue. Le jour s'en va, tombe la nuit. Âcre est le vin qu'il nous faut boire. Les essaims d'abeilles ont fui sur les collines escarpées. Âcre est le vin de nos mémoires, et tous les guetteurs ont sonné. Sur les chemins, dans la vallée, s'enfle un bruit d'armes d'heure en heure. Feu de Saint-Jean, cœurs éclatés, Babel peut tomber à toute heure sur la colline écartelée. Orient, que nos joies demeurent.
et tanguent les arbres béliers. On riait des prophètes, ils étaient doux. Les oiseaux dormaient sur leur tête. Leur regard embrasait les cœurs. Qui aurait pu le supporter? Tous les prophètes sont morts. Nous avons préféré les artifices et les appâts de lumière jaune. Il pleut du feu sur l'eau douceâtre, ramée, ramée, vers les estuaires et vers le large. Le bleu s'écrasait sur les toits, l'important c'était nourrir. Le chant du coq n'était point trahison. Les femmes régnaient sur le pas des portes, et les pies jacassaient jusqu'à la limite des jardins. Pins gonflés, sources murmurantes, ivres les collines. Les renards venaient jusqu'aux portes des étables et buvaient près des enfants sans lever le mufle. Ils sont tous partis vers la mer. Où est le ciel? Où est la mer? Où est le temps des baies dans les halliers, des cerisiers sous la grêle des rires? Où sont les pommes acides, les nids et les voies passagères près de l'étang, lorsque les nénuphars portaient leur temple de sagacité, bruit d'étoffe, goût de miel, dans le délire des oiseaux? Où est le temps des mains qui s'enlaçaient, sous les nouvelles lunes, quand le chant de la flûte, dans le silence, montait des vignes? Sur le silence et sur les blés, les voix d'apôtres se sont tues. Sur la montagne desséchée, le ciel s'embrase d'heure en heure. Il s'en va le dernier été, la joie s'enfuit de nos demeures. Ce ne sont partout que bruits d'armes, pleurs et appels entremêlés. Et les femmes n'enfantent plus, tous les oiseaux sont massacrés. Voici venir le temps des larmes et chants de guerre confondus. Les vignes sont calcinées, et les petits du renard malades meurent avant l'aube. Bienheureux les yeux qui se ferment avant le jaillissement de l'éclair. Bienheureuses les mains fidèles, vertiges sont les serpents de midi. Les renardeaux riaient devant les jeunes danseuses qui ne finissaient pas de tourner, mais tombaient à l'aube au pied des meules. Trompettes d'anges, les tempes des innocents éclatent. Où sont les hommes, dans le brouillard se répandant et ployant sous les chasses? Les vignes sont calcinées. Il pleut du soufre sur nos lèvres. Les chiens, gueule ouverte, gisent dans les fossés. Ils sont tous morts. Le chant du coq s'est tu. Sous le feu de midi, la pierre oscille et de douleur crisse. Où est le temps des chants, des rires et des noces? À la 6e heure, l'ivraie a envahi les blés. Nous ne connaîtrons plus l'odeur du pain, le goût du pain sur nos lèvres, mais un bruit incessant d'insectes, moisson d'insectes. Danse, danse des épis confondus sous la tempête. Les cavales jadis dociles, de terreur se sont cabrés, puis affaissés dans la nuit qui rôde et tombe avant l'heure. Il est revenu l'hiver à coups de hache et de ciseaux, le temps d'hiver en plein d'août. Les branches cassent comme verre, les oiseaux pilleurs tournoient dans les figuiers desséchés. Le vent du nord mine les pierres et les ensable. Qui oserait chanter quand les femmes n'enfantent plus? Où sont les cris des nouveau-nés, les lits de paille blonde dans les greniers?
Nous avions connu le désert et les caravanes de soif découpées sur le ciel, mais il y avait l'oasis, les cordes des instruments étrangers et les chansons grises de l'exilé. Te souviens-tu quand je chantais ? La Bible, c'est ta bouche qui cueille le miel et les fleurs du grenadier. Gazelle tes yeux, gazelle tes lèvres. Le sang coule dans la vallée. Dans les déserts d'autrefois, qui baptisait source chantant ? Les prophètes n'ont plus d'escorte, ils sont allés les yeux brûlants, roseaux agités par le vent, aveugles nus de porte en porte. Le bruit des cigales s'est tu sur les collines escarpées. Babel peut tomber tout à l'heure sur les villes démantelées. Les prophètes ne parlent plus, mais nos voix au désert demeurent. Qui connaît le prix des larmes devant un arbre mort? Des mains surgissent de terre, qui a pleuré? Le fiel est notre vin. Seules quelques pierres lisses ont adouci nos lèvres, près des fontaines muettes, le temps d'une ronde de guetteurs. Mais le soleil de sable est revenu, serpent du matin, mordre nos paupières. À l'aube, l'aspic épine dans la chair. Il faut attendre le vent de la nuit. Nous avons tous veillé près du torrent, où luisait l'éclair des serpents avides. Des chiens sont venus, gorge brûlante, chercher de l'eau entre les pierres. Ils n'ont trouvé que du sable. Nous avons marché à pied sec sur les cailloux, marché pour que le soleil ne nous terrasse pas. À la prime aube, le soleil hache les visages, brûle la peau, vide est notre cœur. Nous avons tous veillé près du torrent. Nos voix n'iront pas jusqu'à la digue de morte mer. Ils riaient tous, les moqueurs. Ils riaient d'Anne et de Balthazar. Les vagues les ont emportés avec le lys des mers. Toutes les amarres sont rompues. Les haubans claquent dans le vent lourd. Pas un navire ne reviendra, pas un pêcheur. Écoute la mouette pleurer sur le rivage. Écoute, jusque à quand? L'esprit s'égare au vent du sud malgré nos quêtes violentes. Qui se souvient de nos baisers près des fontaines murmurantes? Et les femmes s'en vont courbées quand le citise au soleil penche. Mais les phares brilleront-ils au fanal de désespérance? Vignes d'amour, vignes de feu, les cœurs s'enlisent peu à peu sous les vagues de pestilence. Les prophètes, que disaient-ils? Sentinelle, ferme la marche et ne regarde plus en arrière. Les étoiles, une à une, tombent derrière toi. Des cœurs s'allument, d'autres s'éteignent. Marche, sentinelle. Ne te laisse pas appesantir par le sommeil. Ne laisse pas tes pieds s'engourdir dans le sable. Aucun sommeil n'est légitime. Un jour viendra, il fera doux. Marche, sentinelle, malgré le feu et la soif, avance et prie. Une à une tombent les étoiles, qui oserait chanter puisque le coq s'est tu, puisqu'à jamais la tourterelle s'en est allée
et ne reviendra plus au puits tari. Des chasseurs fous hurlent dans le crépuscule des oiseaux morts. Qui donc redira ces chants, puisque dans l'ombre il n'y a plus de mer pour un baiser furtif avant l'oubli? Encore une nuit, marche, sentinelle. J'ai perdu la trace de la sentinelle. J'ai perdu ses pas dans le sable. Je n'entendrai plus sur les tours la complainte des fiancés. Les jardins d'aromates ont brûlé, comme buissons d'épines. Le feu gagne, nuit après nuit, même l'aspic a fui. Les pierres du chemin éclatent sous nos pas. J'ai perdu mon ami, j'ai perdu les traces de la sentinelle. Orient à l'heure, tu déploies tes appels perdus à la une. Nuit de Pierre, nuit de Judas, si le coq a chanté 3 fois, nous attendrons, l'une après l'une, le sable rougi sous nos pas. L'infidèle a tendu son arc, nuit de Pierre, nuit de Judas, Sainte Sarah, Marthe et Marie, voici les saintes qui débarquent. Couvre tes yeux, mon doux Lazare, le feu de ton regard me blesse. Mais quelle voix a retenti sur la montagne comme un appel? Souple le vent, fraîcheur des roses. Était-ce un bruit de source, une puissance, naissance de cataracte, écoutée jadis aux lunes ascendantes dans l'allégresse des moissons, jadis écoutée sous le pas des danseuses, quand les blés attendaient la faux, quand les chevaux offraient la nudité de leur force, poitrail de servitude, vous tous, chevaux ressuscités. Était-ce un bruit de source? Des parfums rôdent dans le vent tiédi, comme aux aubes d'avril. La sentinelle est sur la tour, et comme avant, silencieux, guetteur de gloire, écoute la tourterelle et la multitude des oiseaux meurtris au-dessus de nos têtes. Écoute encore ce sourd piétinement qui vient du sud. C'est le bruit des cavales, sentinelles. Il faut sonner, sonner aux 4 coins du monde. Il faut sonner jusqu'à ce que les pierres éclatent. Appel vers le nord, vers ces neiges de feu qui annoncent les roses. Et le sud, en écho, a répondu. Appelle et souffle et sonne jusqu'à ce que le sang jaillisse sur tes paumes. Sonne à l'est, sentinelle, et l'Orient tressaille. Retourne-toi et sonne encore jusqu'à la mer, jusqu'aux basses marées, jusqu'aux larmes du cœur. Nous fêterons midi sur nos lèvres exsangues, et le jour sera là. Monte le jour, la nuit s'achève, le brasier de colère s'éteint. Nuit de Judas, c'est le matin. Un bruit d'aile a jailli dans l'ombre. Chantent les blés, bougent les tombes, un essaim d'abeilles se lève. Tiède est le vent dans la vallée. Les aveugles revoient le jour. Les palombes sont de retour. Les sources grondent d'heure en heure. Brillent nos larmes sur les blés, puisqu'à jamais nos joies demeurent. Puisque jaillissent les torrents, écument de joie les collines, dans la vallée précipitée,
puisque brûlent et fondent les pierres par le don des larmes revenues. Qui a pardonné à ce peuple prodigue pour un envol perpétuel du corps, pour des moissons incalculables, et pour que tout rameau, même maudit, fleurisse, pour que toutes les voix prophétiques s'élèvent du levant au couchant à l'aube de nos noces, dans la jubilation tranquille du granit, dans la jubilation de nos membres dansants, dans le tressaillement intime de nos chairs, dans le pur tremblement de ta douce montagne, dans le revêtement des habits de lumière, par brûlure d'amour, par terreur consumée, par l'innocent délire des noces, dans le piétinement des biches délivrées, par le feu, par l'attente et par chaînes brisées, par le jour d'allégresse, par ce jour qui commence et qui ne finit pas. Voilà. Elle a été assurée sur un tambour amérindien par Patrice Gillemont. Responsable de l'antenne Radio Royan. Voilà, je vous remercie encore.